Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlere Recordable Play'de nasıl ses arkadaşlar. Ben onun resmini çektim, size şimdi göstereceğim onu. Bakın, bu arkadaşlar. Mesela sessiz video çekmek istiyorsunuz, bu aktif bende. Yani bu aktif olursa hani sesli video çekiyorsunuz. Aktiften çıkartırsanız arkadaşlar yani sessiz video çekebilirsiniz. Recordable Free girince arkadaşlar bu tarafta 3 nokta var. Onu tıklıyorsunuz ve bu pencere geliyor. Böyle aşağı kısmında da Red Zone bu yazılmış arkadaşlar. Bunu aktiften çıkartıyorsunuz ve sessiz bir videonuzu güzelce seçebilirsiniz. Ali Oyun'da bir kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videomu like atarsanız sevinirim. Bye bye.